Олӧмысь муніс Евдокия Григорьева. Айму вӧсна Ыджыд тышын петкӧдчысь аньлы вӧлі 102 арӧс. 1942-ӧд вося май 9-ӧд лунӧ Евдокия Павловна пырис Гӧрд армияӧ. Заводитіс зільны шофёрӧн. Мунісны тышъяс Кавказ вӧсна. Аньлы ковмис дӧзьӧритны аэродромъяс. Кавказсянь водительясӧс вуджӧдісны медводдза Белорусскӧй фронтӧ. Евдокия Григорьева муніс Белоруссияӧ, рытыввыв Украинаӧ, мездіс Польшаӧ. Фронтса водитель весиг вермис пуктыны кырымпас Рейхстаг стрӧйбаын. Половина Рейхстага была, это, разбита, купол весь. Эти окна были все кирпичом выложены, и стёклышки маленькие поставлены. Вот. Ну, что, расписывались, там всё было расписано. Негде было писать, кто чем писал. Вермӧм бӧрын Евдокия Павловна муніс Пензаӧ. Мамсӧ эз аддзыв кӧкъямыс во. Сэні паныдасис вокыскӧд, сійӧ тшӧтш тышкасис фронтъясын. А 1948-ӧд воын воис Ухтаӧ, зілис биару котельнӧйса коммутаторӧн. Пыдди пуктана арлыд вылӧ видзӧдтӧг, пыр ставсӧ кутіс тӧд вылас, радейтіс гӧсьтъясӧс и, дерт, олӧм.